Y awe NBA a anuncia cu Kevin Durant di Oklahoma City ta e hungador mas valioso di campeonato 2013-2014. Durant a termina e campeonato cu 32 punto pa wega y pa di cuater biaha ta bira top scorer den cinco aña y Durant a ricibi 1232 voto pa bira e hungador mas valioso. E fin di siman ta tin torneo di biliard, ten ball, pa mira kende lo titula campeon y representa Aruba na torneo internacional. Gunnar Leonardo ta sali derotá Stefan Acosta, eliminá Colin Nobrega, dal Richard Wolff shete un i den e gran final ta gana Dito Acosta ocho shete. Dito ku ta e aktual kampion di bola ocho, a gana Lucas Tromp, Jason Kock bira gana Martin, topa ku su yu Stefan Acosta i ta gana. Despues ta topa Richard Wolff i ta gana pa bai topa Gunnar Leonardo den final i aki Gunnar ta gana den un bon wega. Y Aruba su team ta cla pa participa den Panamericano na Medellin, Colombia den luna di juli. Nine Ball ta wordo hunga pa Jorge Petrochi, Ransley Tromp, Angelo Tromp y Ryan Rampersaud. Bola ocho ta bay Ryan Rampersaud, Dito Acosta, Jason Kock y Richard Wolff. Y bola dies, Gunnar Leonardo, Ryan Rampersaud, Jason Kock y Richard Wolff ta representa Aruba. Práktikamente tur luna tin tin eventonan di biar. Otro e luna aki mes bo tin dos evento grandi aki den. Un ta e Soul Beach Event, nos nos ta yama asina paso nos ta kombiné huntu ku Kòrsou i Boneiru ku ta bin, esei ta team. I apart di esei bo tin un Invitation Open di ABC tambe ku ta Aruba, Boneiru, Kòrsou plus hungadónan di Karibe. E ta será na máksimo 32 hungadó, kual ku e ta full kaba i total premio di 10.000 florin. Esei ta tuma lugá aki den mes? Esei ta tuma lugá dia 23, 24 i 25 di mei awor. E men di biar tin un pesnan ku ta amante di biar pa bin gosa di djele. Biar t'ei, biar t'ei i no, mi ta kontento pasobra hopi dje muchanan ta dut mei i i ya e ta algu mi ta bisa bo sa e ta tuma su tempu, e ta hopi trainen pero at the end ora bo ta train e tur kos ta pay off e ora no. Bon éxito na nos hungadornan di billar cu den luna di juli lo representa nos na Medellin, Colombia.